Бүгүнкү күзгө беремеде күнү сиккичас өрүп оларын курдук. Биге радиобыт бу часка агасы берин сага көрдөрө итинерер национальный компания көк экрангар бу эфирге тахарар. Үтө күнүнен стеячилер бит онна көрөчүлөр бит. Микрофон Альбина Тарабукина, режиссёрдар Николай Сепцов Айдын, онна Марина Вгородова. Биге общество вы төс айдылага, кени кыматтарга дробалардан катчактаг жоңго төө болгондолоктук сыгандарынан кемненер. Аспыцылга 33 сылын айымнилахтык итенне нелениага чолан дробалардан катчактаг жоңго чакчы тухалаг итенне кенилер олоктурун качыстыватын олоктурун болжогон ухатарга айымнилахтык үлелен келбит республикадагы инвалидтер социальный итенне дробалардан этенге болууларын чепдигирдер бир ситимник комплекс найдык. Ситерер, которор, чепдегиддер, республикадагы кийин үлетин туунан бүгүн агасы эфирге кепсекпит. Бүгүн биге студия бытыгар бутерилте директору Асида Юниевна Алексеева келле. Дарабыларын, үтөкүнден. Үтөкүнден. Бу кийин эмтир салага себедисе Уйгуна Семеновна Фанасьева. Ага, дарабыларын. Онна кийин психолога Мария Анатольевна Иванова. Үтөкүнден. Бастатан туран эгени улус түбүктэг онна бу дробалардан катчактаг жоңго чакчы тухалаак кыамнилаак болгомтулаак үлагатигер бихиге айыр бөлөк бит атыттан макталбыт интердер битин көңүлле же бу билиңи усту кемге эхиги тарилтегет чакчы даганы өссө бир улакан бу эбехалистивени өссө бир улакан эппиетни ылан үлелиидер бу байында жайылартан дойдулурагер этенге келбит бир дойдулактар бытын эмтир чепдигирдер социальный өттүнөн кинилер бу этенге болууларын качер үлөнү тутустукт ити былырын отыйыттан агалабык кити ити үлөнү Асида Юниевна отыйыттан бие алатыбыт онно билгин 39 киши участниктер астылар биге комплексная медицинская и социальная реабилитация астылар кинер булганы физиотерапия лечебная физкультура массаж галотерапияга эрготерапияга реабилитационные мероприятиялары тугандылар күн бүгүн бу экеңидигер төл багытник байына жайы кыттылага маннык чепдигирди программатыгар кирсен билгин бары Билини бүгүнкү күндө 6 киши айтыр. Бары байына жайларга жан келбит болаттар. Ондук. Же бу аспыцылы ылан көрдөккө эги тарилтага тигер чакчы бир беле кыл. 30 сылын белетен бу кемнер усталары бу социальный карылта үлөгө министерственен дробе карыстыбылын дегенен чакчы улус кеңис когуна үлөнүгөн келдигит. Сыл түмүгүнө тер боллакка. Тукка токтана эмеде. Бихи иккитенче хүрбек кылга отутуллах юбилей бүтін белетелі бітпіт, научно-практическая конференция бітпіт, онна бихи межведомственной министерстволар барыларын ұрттауып бүт, министерство труда, министерство здравоохранения, министерство культуры, адаптивный спорт, онна атын да министерство аркытта билге тариен бүт. Алан курдоха кырджиге хене комплекснайдык ола битер бир тихтехтик чепдигир дүлете боллага ди. Инне канан хит итер илтелери кытта. Чопчу леле хэнге тоттон ишуэ тюмиктери агалары билден турар. Төхе элбэх бу квотаны толроготу ехеха бу итинник сыппараннан чакчылары вэхеттен оттон квота бэхэтнен берелдері болу. Бие год задание толоробут, икки тэхэнча 300 бэхэн 100 кихаста, 100 брэхэн толоробут. Эти улустартан республикадан опсайнан. Опсайнан биха он хетте заестах бит, он республикадан бары кирелдер. Олус шуге. Бу эмтир часка кирип бит болакка уйгуна Семеновна. Төхө бу курс кас күннөк болары онна ордук канник бу ырылары чепдигирдиге эги кеңитүлөлөрү. Биха манда кирерге опсайнан курс бүгүтүн он агыс күнгө дейин чепдигирде кирелдер. Онны боллагана кирелдеринен бихеха бары көрүнерге барытын основном бихеха инсульт кеннеттен именно травма кеннеттен болуктарын сөп онна инструктора опсияны сүрөх быгар
из орган ирыларынан барытан, үст направление барыта бейхе кейдәлілер. Итінне дұрубаларын қатшықта жонуа бетер инбеликтері чөпчу бу нехеленне араңатын көрір. Оны чеп дегірдер боллақ кетті, әбетер полигенен мекеректерін өпті. Ага. Бейхе болла основным үлебеттен эти госзаданиянын квота бұхетінен үлелебет, он хэтті зайы сылға қаямбыт, он ағысты күнінен, ол тағынан боллағына именно территориальный фон нөңгі өкенлер квота бердіктеріне омығыз бұхетінен бұқ постковидный основным білі. Хамайын ха надалақ беремеға олынан үлелегірді бұд. Ковид кәнеттен етіннек. Чебдеге дейіне барар, әме үліне үйтан тұра қатте. Үйтан тұра бұд, аға. Екке ғылы бұға ол тұғынан жарықтанын бұд. Основной тұғы республика бар мұнылыптарыдан кәлінер жұндар, чебдеге дейі ағаннар астынан олар-олар. Білен тұрар. Ите олы қачысты батын, онына кеге олығын кәмейін ұғатыға бір ұлған тарих болдағы дейін? Реабилитация дейін оныңдық хамай болдағына олық қачысты батын олары тағын дейін. Қолыбыра имбелит кейлеқ жонғы қолыбыра жиыға жоннырғы дағыны ерқан болар болды. Иеға аға қолыбыра оған имбелит болдағына, бәйін имбелит болдағына оғылыр көр, кергенге рұқсутын хаулықын, ендегінің болдағына, асылымдың болдағына те жон олығын қачысты батын қолыбыры білген төй қалбы возможностарын, сайындарын, ханға тоқтары, навықтары қаян, бытовой навықтарғы берін үлелі әбет асылымның. Итенеттон бір ұлақан тіреғі бір ұлған болғымдыны бұл психолог үлеталар болықтақ. Итергәділіте қайдағыра білі ұлықтан сағыстамы күрдік, дұрубиянан қатшақтақ, жоныттон туйылар кемнері, аны кенелер еті біле коляскаларынан дағыны қамсанарға, сөптеуқтік тұғанарға, өз санат түнен чепдік болуларғар психолог өләте бір ұлған болғымтанылар болықтақ. Ілінен хевестен жа әгі үләғіт іс қоғының Мариян Толяна. Бұяқа келбіт жону бастан диагностика үйтан көрсөбіт. Ага, диагностика бұд проблемаларын бұғарар бастан. Психосоциальный өттінен дұ, личностный дұ, психосоматический өттінен дұ ден арара бұд. Ол кәнеттен программаңыз тұбыт. Ол программаннан бұл кейіне оңағыз күнегер реабилитациялы бұд. Оның келер консультациялар, беседі, дыхательный разные вот занятия, оның өсі сенсорный қосқы, беге именно кеге бәйетін қайда қосқытарығар өрді бұд. Қолы бір еті әтелілер жекеге бәйтін ұз күтінергер оңнағыр, мұра тұға, чечақтар ханғалара, әдіннік күқтақ саңа абырудыва негеге кеңетігер барды? Бұяқа арағынай музыка терапиялар балылар, рекомендоматны еменна, ол методикаларын тұттабыт, әбейтін олын тағынан диагностические материалы тоже ме министравынан көңілден методикалар тұттабыт. Оны тағынан бұ кейіне көтті консультацияғы табыт индивидуалынай, оны әлбәқ кейі арағынай проблемалағын бұ консультацияға мегер арыяммыт, оны көтті халғы көлілі әбет. Ите біхеге бұ Борис Федорович бұт мандарус бұт әтен тұрары, амыңнай бұ дұрған тұс ұс бар бұл бұты ден. Кенені сөп кестен, ете оңағар ардық тұғын мұсуға құрды кестен, кейі бәйтін ұс күтінен өпкен. Хетіннік жайылар еға барлылар дөтчіғына. Ұс күтар, ете нағыл матыбынан кейіне ойылғатын чөлігер түйерер. Аға, әтіне научна релаксация ден атты бұд. Оңна әлбәқ арағынай маңнық аутотренинлары табыд. Етіне қас бірде аутотренинге своим были бейткер септях музыкалары таламут холбан кейіні сайынлары бұд сыня табыт әме дағаны мотивационный ман ұғынлары денге ме тұтта бұд білген ете көй қақыраңы бейі көрді бет әге үләғі чес қоғанын ете қартыс қаларға етінде жа массаж болуын бұл галатерапия онтон дағаны атын көріңдерге тоқтан ахыққара Асида Юнивна бұл әге технический өттінен қатшылығыт материальный технический балығы Беге болына икі дәне лақ бұд. Бастықы дәне бұд икі түгінші 9-15 ылға келбеті. Икі дәне бұд икі түгінші 16 ылға келбеті. Ота бары оборудованилар балылар, кабинеттер бары оснащенлайдар, специалисттер бары балылар. Оның только үләйебіп ба. Ұлыған декелік кепкет? 132 кейлі ақпыт. Өркемге бұл тәрелтені беге ұтықтыр кейбет, бұл медицина доктора,
үтелях браз Юрий Павлович Степанов алай бита, был эти педагогылнан тарчетер боллаққа әнкене тұтан наставниң боллады. Ата учеталым боллады. Юрий Павлович олақ хамы тәрибет, сынтырар ибет, беге дықтыр, обастыр директор бит болар. Юрий Павлович Юльбағыз сылы бөрлі бітті. Ага, онтан білеген кене советник құрды көлелі еджер. Кеңе? Кеңметтегер бар. Хем бір нар хәбәсті әбін, опыт ұлыбын, өрін әбін. Онан Юрий Павловичтың хем бір білгөлелі бет. Дешуге. Иде құрдық, оттан ұйатты дер болақ бітті, өрін әчтін күтті. Біле әтергедлі көлөйін атастығыта, оны бір сетім көліләйін, оттан өте оқылу бұра, бұйыл бұғағаламы дойдуға белерелі біт. Ұйатты, оны педагог қылығар, бір өте оқылу бұра бұ, әйге болағыт. Асиде Юниевна Алексеева, оны өрсіл, әйгене Такая, Нөретен, әтекел біт, ұчуталғыт, Юрий Павлович Степанов. Бігі де, бұ бүгінгі көпсе тивитігер келер түхімеққа чопчу бұ байынна жайылардтан әмсіғалан келбіт бір дойдулақтар бұтын әйгі кейінге әмтәйін туынан болуға. Де, қайдақ білігін тұрқтақтары, білігін әйқа алтта олаттар балылар денеттегеді. Әмтәйін білігін қанны көріңінен барары. Білгі ғылдан бұл ғаңа дүлі және дәқпетті ғаңа жылға алты ғау болдылар. Аспысылға 30 олаттыр келен аспыттара, орта ғастыр болы 36 ғас болар ебіт. Хамай әдір біт 19-дағы болады, онына хамай састақтыры дем бүй 16-дағы кеге. Бұл ата барытын қаядықы болы 36 ғас. Бұл болғаны әбейске дөсі болғаны білі реабилитация бұды, медицинская реабилитация бұдығыр әбей дөсі социальный тоқтары келдерін, қайысқаны келдер дебет. Онтан астына қайолары бұд, қалыбыра болғаны, бейхе болғаны келендер тоқтан техникумнары күтті, техникум интернаты күтті, хебәсті әмі қалыбыра, орыт өреға хоқ, тоқ олаттыр болғаны, 11 көрін тұғы. 11 көрін тұғы ұлық тақтыр едені. Профориентация. Профориентация дейбі көрдік сөп. Еті кейін егер? Еті кейін егер. Кенер кітті қаямыд. Ол тағының болды дүсі трудостройства кенінен, центр занятости населенені кітті. Оны дүсі ұсызығыны кітті. Оны тоқ документары етіғағынен, ол онан әме үлелер баралылыр. Де, еті тұғынан бейге кәлер түйімақ бітігер кепсек біт, күндісті әчілер біт, онына күрәчілер біт бейге кәлер түйімақ бітігер. Бұ, байынна жайылардтан, әтенгі дойдуларғар кәлен білеген чепдегерді бір ғараматнан, социалны өттінен етені дұробеларын чепдегердегі бір келімсе анал бір ғараманнан бейге олаттар біт. Бұ, Чукускай Коракка Рихард Зорге атынан ұлысаға бар кейінге. Әмтені қайдақ барарын тұғынан специалистер, салаятшылар, халғы әкіпсеқтары бейхені күтті бірге болын, көрсек қадері. Аспыт сыл отайыптан байынна жайыларға үлджан, әшен кәлбет, етен білеген дұрубеларын чәбдегірдегі анал программаны ағыр бір дойдулақтар бұд, бүкіннерге жекускай көрат, Рихарда Зорге атынан улысаға үлелі тұрар республикатағы инбелиттер социалны өттінен етен дұрубеларын бөғір көтіуге, чәбдегірдегі кейінге, Чақчыдағыны туғалақ көміні ұлалылар. Бүгін бұ кейін үлетін тұла, онына олаттар бұд. Чепдегірде бір ғараматын қайдақ ағылларын тұғынан. Бұ кейін директора Асиде Юниевна Алексеева, етені әмтені сағын сәбеді сәйе Ұйгуна Сүмінан Фанасиева, онына психолог Мария Анатолиевна Иванованы күтті ағыз ферге көпістебет. Бұ нені де әппіппет тебігі аңырдас дұрубеларынан әрі чепдегірде Болғым тұты бол баққа кенелері социалі өттінен өреғіри болуын, өле местетін тағарығы болуын өлелі әбіттен. Бағалысты сегілі. Бұл профориентация, онына обучение, соглашение түйірісті біт, техникум интернат, Сергеляқская шасце балылар, директор Арина Игнатьевна болар, кендер болағына профориентация тәрелілер. Бияқа кәлін индивидуалына бейді участник күтті кәпсетәлілер, оны бәлірін, обученияларын, специалистарын предоставлайдылар. Олата, күлгіз бол жоққа, бұ байынна жайлардан келбет олаттар, специалінес ұлықтырын өбәбітті?
онук. В основном программи сюраган хаблюкар биттерите. Компьютерге уринерге. Онтон эге көрүгүтнен буолат тербелере анал иделектери битто. Бу билин алты ол бар деди гитти. Кенидерге билин каннык профориентация салата китти. Ото в основном компьютерный грамотный багыралар бит. В основном. Онны же үйретені итағыт? Кендер итағылар. Бе болла сәкейсті үйді бұд. Аға, онны білеген болла бе сендер занятасты күтті, мен сағылшыны түрсі әрәді бұд, кендері болла ана трудоустройства вопроған бұғар иқтақтыр. Әме сәкейсті бар кемірі үлі көрдүйрі болу, үлі тәхуқ болла ана кендер көмілі онна сос контрактем барди, онна кинер кыттыктырын сөп эми, поэтому те направлениены бартын көрөллөр, онна ким багарар, заявлениялар сурюктырын сөп. Онна таганан адаптивная физкультураны кытты беге, республиканская адаптивная физкультураны кытты, эми соглашение түрсе аретебет, кинер блин ампутанттан келектиреди, кинер кытты адаптивная спортка, мотивациялар курдук, онда атындагы мероприятияларга, например, абонемент берехтерин сөп, бассейн да болун, спортивный зал да болун, оздоровительный мероприятиялар да болун, киндер оно баалыктыктыр. Чүгэй де киндерге холобур условия тергендер, бассейне да жылара болун, атындагы этинник жаалларга кыттан оттон улукко көктөктүк төнүүлөргө онун бейлерин биле этеңге сананан улукко чепдик өйдөк аналак төнүүлөргө. Онун таһынан бихи дөсө республиканский реабилитационный центр бар, Сергеляевское шоссе мен балдар, кинер кытты мен соглашение төр себеппит, кинер болла ана семьялар кыттөлөлөр. Вот киндерге де действительно билген улхан үле күтер участниктер эти хериге деп олар жондорун кытта кергендерин кытта улхан үлени ыдыктары. Ол бетер байына жайларга жибит бул кихи бетер болбакка бүтүн кини же кергене. Ондук. Чүгэй детектен болгонто бар болутун бир улхан тохта. Билгенде бу эмтехен өтүнөн көрөр болбакка Уйгуна Семеновна уалаттар же каннык ордук ырыга беринен каннык ордук эчейин ылан келелер бити. Кинери чөлгөр түрү кайдак барары. Ага, тым билим бу отот тогус олаттар бу палланы основном на лёгкие травмалар дим болалларсы, пока улахан эчейлектер келеликтер били. Сиду юнен на пидин курдук ампутанлары ген бу багар кендике докторга келектер деп курдук. Билген основном контузия, онда кара аскольчатай ранение кенеттен или атак тогутаганлар болалдар. Ол олар бу палланы холобра перелом огор бети биремелек. Ага, а так была бы контузия, и кенеттен холобра ол кендер төбелерин каяганда холобра основном психолог манна бигитих кендерге төлөлөр контузия кенеттен холобра утуйба полагандара шум ушак деп курду холобра олондук токторунан именно бу психолог основной үлени олонну кенегитер основной түгө ол кенеттен була биле дробиларын туруктарын көрөмөт именно медикаментозный холобра араны препараттарынан антидепрессанттарынан снотворный антиоксидантный препараттар бактар олондугунан көрөм биле реабилитолог бараз бастан кирбек күндөр тем приём огорон келер состояниеларын көрөн именно буллагына опорный двигательный аппараттарын бэлер неврологический статустарын барытын көрөн баранча комплексна болтох лечение надатын беги центр бут уже мультидисциплинарный бригада кордукулелебите уруккаттан бу манда буллагында спирер лечиши врач рекилер булбатах бар буллагына токту бригада курдук көрөн алты кехилек колобра мультидисциплинарный бригада барытын бу эми тому барытын бара ана бытыгер эби бу кихек холобра тух реабилитационный тух сыллах боларын диагноз туроран ол кирби береметигер сыл туроран ол задачатын оңорорго үлелилер элбек тухтах бир ситимнях болага бир ситимнях ол бетер бир бу баеска бирере эмчит бираз болбакка специалисттер бары алта специалист бары көрөндөр именно бу кихек тух проблемалагы ол проблематигер чукка бары үлелилер Ти Уйгуна Семеновна эпидин курдук кирдик уюлгалары чөл болуудугар психолог оролу олусулахан.
Мария Анатольевна, оттунде састарнан алан көрдөккө кинилери бу туспа теник бөлөктөрүнө эңген арары курду көрүлөр да кийки кол бир 19-тагы тихас тагуал уанна тиби ханагыз так дейди китти улукка көрүлөр сыгандар арас боллага ди ити учоттанар да. Ага, бу састарнан арары бихе кочоттанар в основном 3 категория тагарабыт. Ага, эрде Чечняга хулус палыгыт опыттах баяннандар икинен мобилизованные да ыңырылдан барбыттар повескаланан и үсүгүнен бу олох эдер оголор. Хүрбе иккилериттен хүрбеттеген хастыргырдыл. Бу эдерет түгөр техпен багарабын психикалары более тох болар, неустойчивый. Олен төрөтүн өмнө кебит. Улахан болгомтоно бихи эдер оголор кубрахатып. Чтобы кинилер келин олохторгор чөлүгөр түхеннер, халкы олорлоргор үйөрө кылганнар, үлөлөнөндөр. Олохтора обычный режим кирилем кына. Антон опыттах бу уже хулуспалыгы жыбыт баяннайдар, кинер психикалары олохатын, устойчивый. Кинер улуханлык адаптацияны барылара түргөн болар. Үйдегенен кинер уже обычный олохка кирен калалар. Антон байдар оголорго көмөн ады. Мобилизованный повесканын барбыт жоннор эмие адаптациялар түргөн болар. Кинер оннук же үлөлөргөр бастана висканалдар, жээлергер төннөлдөр, оголор доктор, кергетин актер. Олгин основной акцент ите эдер оголор куурабыт. Болгомто кенелерге ден. Онтон же кенери колубура бу эмтениттен чепдигириттен атын кемге биле өй санаат түнен сергек сети колубур, ыры тойук өттүнен, литература өттүнен, итенник эми көрүлөр да. Каяндагыны көрүлөр, ондук мероприятиялар дагпыт, неделяй курмасовой, олонну үлөдир кейлекпит, обязательно концерттин программалар, поэзия вечердери, бәтте көрөн олону баратын сыллагы мероприятие буланнах, ол буланын быгытынын баратыныдыр. Социокультурная реабилитация. Обязательно кирер, обязательно кирер, беги услуга бутыгар, стандарт быгытынан обязательно ол бар. Онто неге кетен көрүгүтнен бу уанагыз күнүгер ити сөптү ити болжок. Кем кинилер бу чөлөргөр түген чепдигириге кирер хитинник тиикке келеллер жана тиик коюпту. Эбитер ухатан берер наадату. Ровно хеп, у нас кунилер ровно хеп, холобра жоннор келеннер, жоннор гатта кепсетен, уже атын адес жоннор боланнар баралдар бихеха холобра хеп. Тухтим болары келеннер бу халыбыр ковид кенеттен хат кеге жегылар огына хаяхына ким болбута ди ол бремега боллагына инвалидтер инбелери тух багай дробен дай кырыр бен жондукта тап шайсы ким мат ким болганга онны бехи абрахани курдук болар жондор бехи үйөрө көтөй жас деп курдук аха келеннер сергек сен урук бирге хып жондорун көсөннөр келен ки хаңы бремега халыбыр настольный оюн оюнлар бильярд да бар теннис да бар нарды сахма дома ким тох интересдеганын бар ондук мустандар чүй байдык ажас эргех сен хайбаралар жондорун да хайнаталар колобро деп көрдү сылы байы 365 күн сутка алорун тох болади. Ага, анан булганда устук ага, анан холобор баратын ахваттыр курдук болор гана 19 күн ровно хеп республика тох барын белиттерин баратын хайыр курдук гана. Аны кинилери бу рациондору витамине агаһынан эңемтеле агаһынан бай болаларын эме көрөр болдук кетти саяатчы быгытынан. Ити тоонан асиде юнияна. Бигене болла технологичный карта деген бар. Значит, неделя барты менюны, барты разработаны, ыйдагы недельный барты разработаны болар. Онан бигене барты диет медсестра лахпыт, кине барты көрөр истер, онна разработкалыр менютун, онна барты биеке калорийный болар. Эккесиңе надалах эңемтелер. Астар болады. Именно дробилым труктарынан көрөднер халыбыр сахарны диабет так жондор остуллары ден туспа. Олондук опсе стул ден туспа. Врактарынан бердарынан туспа. Барыта олондугу учоттан бак тух дробе туго этеринен халыбыр. Учоттанылан оңуллар тухтар. Меню. Бу байына жайлардан келбит бир дөйдөл актар битин херге хайр республикен белиттериме кирелер. Колобур жети бир кириге кас кени теңинен көрүп кутун хөбүйди унагыз күнгө.
койкага таксан. Гоздаданиендан биха 104дан 9 кихи кирер. Бир кириге. Да, бир заездка. Быйыл болла биге хана направление быппыт, биге хавулана караганан мөлттөх, сопровождениялах, первые группала имбелиттэх, донор киреллер, значит, бир заездка төт кихи кирер, а так хылка алтонагыз кихи кирехтэх. Эти блин бигена пробной тохтукте. Саглан рекордукте. Пилотный курдук. Болар боллади. Но обучениега обучение Брайль үйрөтөлөр, он по пространственной ориентировке үйрөтөлөр. Тифлопедагог кылбыппыт, икки эдер караоолор кылбыппыт. Иккен үлөлөр, онда эти специальностьтерге жараттылар. Оны бийдүнөн билдери кенеттен кепсекпит, Асида Юнивна билген кылгыз билдерге биге токтубут. Санатабыт билген келер түймөккө биге бу республикага бар. Мөлтөктүк көрөр жону, дробеланан кайчактах итенник кайсыкага мөлтөктүк көрөр жону эмтирге саңа тухайыны ылбыт бу кийин үлөтин кайдага тенине кийрек көхөбүн сөптөх сүбене маны бу биге студиядагы келен олор специалисттер бекепсектер анын ыйытын 32006 16 32116 ага сепир телефоне билдери кенеттен колбокпут. Кенеке оларга бейгер республика битигер дробыларынан качықтақ жоңы итенне көмәт жекергеттерге, әлбе оғылақ жекергеттерге ұлыққан болғымты ұрылар болла. Бұл бейге обшества бұд сайдыытын бір көріңі болар. Онын бұл бұйылғаттан бейге бұл бүгін кепсе оларар инбелиттері чөлігір түхерер. Рихарда Зорге бар, бұл чәбдегірдер республика тәғі кеймітігер өссі қарақтарынан мөлтөқтік көрер. Нелене бораңа тыгаранан чепдегерди анал бір грамата бар болла. Бұтығынан беге бұт хүмек бітегер чөпчі көпсе текпетендіне білген жа итылар кақұрый дұққайын. Ол кәніттен салғы көпсе текпет. Үті өкінінен бағыста еті. Дараба? Мен бұл өтарқымның. Білетірі? Инбавит Бербай группы. Оны бұл үстілі еген бұл өргет басқы тебе үтірен стреске кейді. Ол онна уачаракка хурттар яхтыратту, танта кайдахынан мінеке жүгөз байтугу, экологически күннанары. Эн кантан эриддин, жүкускайттан ду? Жүкускайттан. Урумар этилпен гүн билген хүбелектері? Бағылыста хурунын номер бүтін. Ол, бәлі мін. 34-11-12 регистратура. Онна эриягыт, онна даннайгыды қалларарын. Мін хопычча ота онылар олғында. Бағылыста этилпені. Хе, номер гэтэн бэрэгэд там яхаа чоуна бэгэд номер гэтэн мэн хурунуум. Онна кем дээнэ тэй? Бахалыстан мэн тэлпээн мэн хурю гэдэй тэй. Ага, кем дээнэ тэй? Захар вэлэн завэдэй горолна. Так, ага. Телефон нут? Вах. Амтэвэс, уантэвэд. Сэп? Икэхэвэс, ахуан тоуз. Хэп? Тэрдон, тэвэд, ахуан тэвэд. Орынды бұд, әрі еқпіт, әрі еқпіт, әрі еқпіт. Сөп, Элизавета Егоровна, әрі еқпіт, әрі еқпіт, әрі еқпіт, әрі еқпіт. Өссі қол бұны бұд. Истебет, үті өкінінен? Алло, үті өкінінен. Үті өкінінен. Кепдің беріне үті ачал, бина панасиемна, оны репутационны кейін, өлі әттірі Алиита Юриемна, Уйгуна Семеновна, Мария Анатолиевна. Гадделете усалдатан сандаман жакына. Я вопростар бар кейле бен. Сетте қуанна бұл кәткейте қоғылені оңырары беккен. Бастығым вопрохот. Я бұл баян найдарға көрі бітесті беккен. Бүйеріттен омлығы дебетке бұл ұлғыстан қайдақ документ пиери. Вон на ики вопрос была на ого улучшен. Это не к гадят только та форма на мет вот бегет, вон на киля киля дойдет. Уж вопрос. Да Ариана астрычил, Марин, абсолютно кем я дед. Я когда она была не видела тегет. Белинда я абсолютно тумаки да. Ордоғы олары онна бұл састағы жандары кәйтәр. Бүйін, мұнларын, тыңаларын,
Бюллевген тағынан тәбелері өйтгер. Қырадыстары ғо. Яманны хиге 30 сол үлілебет кейін үлігеттері тоқ сүбені онда правылға кеге түттен бері күнгей. Мақтал. Мақтан абыд. Жабағалысты петі қай. Бақтықы екі вапырғыған мен әппеттен. Бияқа бұланы ұлыстары мекерелілер. Напрямую до коллекторин сеп, где потом курдук регистратурага, отуттёт, хэттон бир оники номер гериягат, он нахор тарагат, бие болла на госзадание хурбе койканы коронлораллар, бие министерство вот именно участникам спецвоенной операции. Онда қандай документтер болла хатна биеха, значит, справка 0,7 доллара год обязательно. Онда справка об отсутствии инфекции надо. Оно достаточно. Mm-hmm. Только справка надо. Ковид или туга анализы не надо. Ирдеммет. Чесюге. Ити көрдөстө ди тугу сүбөлөйт кетиди. Температура, мурун ырыта, төбөк ырыта деген профилактика курдук. Бираз кеге быхытынан уйгуна сүмөнөнө. Сүбө курдук айтты. Сүбөлөр болохана ого турууга чүгөй болокта бээти физкультуранын жарыктанаан, именно бээтин иммунитетин чиңетен деби курдук. Биринге о опсайынан тух камсаммат олорор халгынга каякта кетжер. Олонтон холобор ырыга беринилех болон калар. Онан болғаны бәлерін төхінен қылдарынан оғаны сүбейхе сылғыңы ғырдыннаран, хөтеу біреметегер хөтеулеттен, спортивны занятияларға қаян, бәтін иммунитетін үтшігейдік бәғоргөтергі үләне үтіқтаққыт. Ити ого кирен хөпті өдені еттеді? Бейхе бола оғанағы саскан еттен, олған жону күттілілейбіт. Оғылыру бұл чөпдегірдер кенеме бар дебейхе? Республиканский реабилитационный центр с ограниченными возможностями. Mm-hmm. Центр бар Сергеляхское шоссе. Зинаида Семеновна Максимова директор. Директор, да. Олун, ну я сандаман, олурго сыгыннах, ити чулюгар тюхери, чебдегир диюлетегер хеге. Зинаида Максимова халаячалах, ити қанна детебит? Сергеляхское шоссе бар кинге. Онна дөлпеннен бисе қатын хөп. Де бу билигин көрбөттөргө анан итинник анал программа кит бите ягыл түшүге. Сахайригер төл баг итинник же нелеңер аң атавары. Учокка турары. Учотка туралары үстөнчөттөн тахса. Онна учота хох те примерно 5 тынчы курдук. Эти Ибрагим Михайлович Ишнязов кеттеби бир күлөлибит. Кине аспекка аспетылга би Улхан Муньякка совещание кеттипит. Онна биги министр бит Елена Александровна мандык направлениени лекка денеп бите. Именно бу социальная реабилитация для слепых и слабовидящих. Чего иди был он толбута? Он нук, ага, он иди направление на беге киллер дебит, а тогда ига беге Тюмень он на Екатеринбург город кабарадюпит делегация, он на беге именно целенаправленно Пышмадин реабилитационный центр гадюпит, именно беге он на киллер харахохтар кота улилер, он на киллер габаран беге опыт улдубит. Эмкиринманин болгади. Бартногороллар киллер, ага, он на именно беге курдугеме комплексная реабилитация, он на именно киллер қарауықтары күттілебіттірі ратты. Оны бі көрін, абырудыманияларын көрін, опытылан, қайда құлелелерін көрін, бізсен кәділі бі. Тәшуге, олыс жүге. Бігеға білген етігілер керелілер бағалысты істеген? Мен кез күлпілақ онколог, онқа үрілақ бұд. Жөп? Кез күлпілақ. Әйді өті бұд? Үш операсияны бар бұдым. Онына Икис ийтин илан барамы коридохпут. Ага. Ийтере? Икис ийтиген. Дараба? Алло, здравствуйте. Истебит, багал стоит. Мен перегруппа МБИКам по зрению. Угу. У меня это когда ки я пришёл вот этот твой как по направлению заходить даже в аэропорт. Сёв, эн кантенелидим, ориентат.
Чурапчеттана. А, сөйәп билинеп битектере. Багалыста. Эти чурапчеттане бит истәч битере тәбин, управление соцзащиты барагыт, онда очерк кауртарагыт, онда биеха направлениенен кирагыт. Биеха гылга эпидем курдук пока алтонагыз кейнелла бүтеп. Куандык көрөр, онда слабовидящих жанарылла бүт. Отчоғына чурап чатағы те социальный управленияға баран кене направление лағына эхе келеді. Жанан кытаатан... Сопровождение лақ болуқтақ. Бастыгин группалар сопровождение лақ. Кене хамей месте көрөр болуқ. Олдык, икеке керер. Сөйбі сүге. Ите бастыгы етігі? Бастыгы етігі мен петер болуқпында қолыбыры бау, онқы кез группа тоқтақпын дейтігіт. Онны противопоказание ден именно абсолютные противопоказанияға қолыбыра кеге бәйті бағар бата кейіп болыр. Бағалақ кегіне қолыбыра ылабыт, былабыт, кене тугун қоян. Қолыбыра бұл методтар, әлбәқтар реабилитация методтара қолыбыра онкатын кене подчеркивайды ата, ол ата бұл физиопроцедуралар қолыбыра кенеға көгілеметтер. Атым мероприятиялар қолыбыра бұл психолог үлетті, эрготерапевттер үлелері қолыбыра бұтавой набықтар, массаж басалылар қолыбыра. Хеп, олыны көремі қолыбыра олынна противопоказаниятын кирен баранын чукка толору болбакка қолыбыра методтарынан көрен кеге реабилитацияны хембир барар қолыбыра. Социальный адаптивный реабилитацияын болын сөп қолыбыра. Итенек жон кирайтчы дөйеха бұл психолог өттіттен тугісі бәлең әтей. Искен ырылақ жон олыққа тардығыларын көгілір сәлақ үлелер тұстарынан. Итенек ырылақ қатшықта жонар кирелдер. Ага, проблемалары наға в основном мандық ұланкордық опсайын ұланкордыққы жиға наға мұнтуян қалы, общенията соқ болу, бәйіне бұрудданы, бәйіне намтаты проблемалары бар болалар. Бұ кейіне бейін индивидуалын аламыт үрлі әбет, кенене олығы таптырғы, қайдыда қатыдыны көрергі, кенене направляйым. Бұ консультация кәмегер кене сөптік рекомендациялары лар. Онна бәйтігер ұжы атын түміктерің ұстыр, олығыр атын бұланнары көрір, онны психологтар көбіні әбіт. Оны тұң әтергерлі білі бәйтін күрдік олық қатырдығыла жоны күтті. Алтыған, сәргексиен, кем оттон білсиен, бәттақ келер болылағы дей. Олық бәттақ келін социализациялынан тақсалдар. Онны ке. Оттон әті саңа әге тағымыңыт бұ мүлтіқті көрір жүні ұлабыт дженетті кетті. Жүн нады еті барды. Хиде қайыс қағытығыр түгіл бақ саяпқа кетті. Білінгі тұрғын. Білін бұллағына төтке кейірі қатарды. Бұл екі кейіне дәріктіқ тақпыт, например, пациенті. Оны бұл 13 кейі дәрді. Еті бұл. Оның қатырепіне солық бар әбіт. Жа, чақчы өтшіғыны сөптөң бұ қайысқаны білет әбітті, бұ Елена Волкова әгі министергет. Чақчы бұ республикаға ұчуақ көтірір үст түхінші мүлтіқті көрер жону. Түхі қаларынан тәбдегілдеге, иті қайысқа келбеді ол үшігай бұтығынан беге салғы келер түхімеққа кәпсеқпет, онына әриян кәлін етіларғытын берекқытын сөп, 32-00-616, 32-00-616. Дробелерін қатшықтағы жону чүлігар түхерейген бігеға республикатағы жүкізгі көріт Рихард Зорге атығар бар бұм республикатағы кейін чақчыдағыны олыс туғалақ етенне болғымталақ үлетін түмігер бігеға сақа хергер сылайым бұ олыққы тардығы күйе ұлатар чөпчу дробелерінен қатшықтағы жон ұрттытығар. Бұ тұғынан беге салғы кепсеқпетінене ұйтыларға құрыдығын бағылыста болғын істе қайын. Үтігі күнінен істе бет? Үтігі болғысын тапталақ радио мүлеттірі әйгіні бағылетін бұ кәдбіт саңа жылынан әғаддәдейбін. Мақтал? Оны бұ қабары дұғай болын. Мақтал? Неден тұрамын бәйім қырақпынан бастықы ғұрупайын бәліппін. Сүйді бір ұлаққа жем омай бұта білігін демонстрация бе бүджетігер ұлығы бұн. Мені ке Рихард Зорға баран ғыннан ұқпын сәтті. Сәтті бұл әді. Оны қайда қантам
путевка лавнный. Корок колород, да? Ох, Нюрбага. Нюрбага. Нюрбага управление социальной защиты там направление лагат. Он на бегах келягат. Где келерге? Келерге кагалын, Нюрбатагы, социальное управление там, анал направление лагын. Все стебит? Итюкнен? Истебит? Итюкнен. Итюкнен. Бу Ульдиманы газ донады. Сеп? Иди дивизионе мен хагалавдым бахайнер. Аспатайын. Мен бұлар идеям тоқтені, бұл күджен баран көйбек бұл бұджынлар туда табап бұл аналдар әтті. Әдір оғылар үшіндің әйін өрінді, бейш кеге барын өрінді. Отан бұл күджа аш кеге барлағына бейш кеге барын олар өр қаттырда құлда әт. Аннық? Өлейін бұлар бұл маңда терейін де бітім. Маладес. Курака, джерга, мимбисига, джерга, мимбисига, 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 Онда психологический помощь, это бугарин корбаки улан ударила, истрезала, удыба понар, хаиз была. Он ушку только надо, э? Дитя говорит, эй, вон надо, то есть не адам майдек это уро, дикий группа лахтарин кирер, дикий группа корреджондар была. Корреджондар была. Бугарин корбаки ондар гадина дилли, веди. Вальдимир Николаевич, и ты не хин махтанабыт, бихигидя программа, вы чисто хуану, мельтохты корреджондин. Не каз группа лахтар кирелер. Первая группа лахтар с сопровождением кирелер, онна мельтохты кирелер ми кирелер. Ола кис группа лахами. Ага. Онанде Вальдимир Николаевич, тенди эти не трошься бутун олуш чугает, чахчоттон кахалгалах кие боланган, бо эн курдук, бо маннык улахан проблемалар жонго, тибо пурго бахарсы бутун олуш чугай, олканан баран эти ары алгасеттин икки группа лахтар ми кирелер ден. Мельтохты көрер жанақ саныгар. Оттати әтті де сөпкетере, ол еға бар бұл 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 қолы бұрде. Бәрді ол бар. Жияға өкке де қолы бұр бұл кейі кухняға қайда ғаз оғын қол бұрығар, ихет суергар, аз бұғарыргар. Бәрі тағыт төтіндік? Бұл бұлғыттан социальна реабилитация ден икі направлениянан үлілі біт. Это эрготерапия ден бар, разработка верхних конечностей, он на пальцев и рук. Икі направления ет бұлла, тоқ бұтавой навыктар көйіреті біт. Олады бігеха жылая комната, модуль кухня ден бар, он на... Как раз Бухарская куребит, ага, он на спальня один бар и ванная один. Бу хамы являют тере пациентов, чтобы люди тохтара это кухня один те мероприятие ди. Ага, асастыллар, пицца бухараллар, оладьи бухараллар, он на хасове люлер. Били тут там команды или именно была, где? Именно бедре. Инсульт конечно инсульт конечно. Травмы конечно колясочник-то, рин бар бедре. Где жилой модулька кухня денная директоналлар. Бир биллер философ этен турар дикий бу сатир булутугар этер гадлы күннете жарык нада ден. Обязательно. Эге ол Қайысқаны тұтуар болла қытты. Ол қайысқанын үлілі біті. Қайдаға біті де түміктер үйгін үсімінамна? Бұл манды қаян баранлар жондар астыналылар қайып. Астының қай қолы бұра, әлбақ пайы бейі қолы бұра, анығы үйе тұғынан болағына, әлбақ жондар жиға имбелік кей жетігер оғдан қалын қалар де. Ахын бәлімден баранлар баран қалалар, олтымныыны қолы бұра ағыр күні бұға асырды күйі барар, күніскі қалығын бәйді. Ахатан барын бары күніскі қалығын сылып баққары, остолғы тұрар астан ахан, кейінгеті де мен нұқұрды қаған күйі кәлерділі де. Білім болағына бәлер уже плитканы қол бұр болан, оластарын сылыптан қолы бұра бәлері ахан егін кәтәр. Олорор спокойно холобра, улетир ки улетир хеджер болар боллади. Он не юртагат. Бутерброд бастан сир болар холобра. Ол начу иди холобра дивитта. Он на калем бараннар холобра тистерин сумма чондар калеллер. Ол тихи суерга, каратанага суерга, стиральная машина холбурга.
үчүй байрыннахпут олоруңтын холобра тургалорго холобра ол энергия халха болар холобра кейин турараган ол токторгер бардыгер үрөнтэн холобра бу бытовой комната ден улхан квадратурала холонда хостохпут специально ага специально олон үрөтер унитазга хаджарга үчүгэй дитник калханы бэте оңуру үрнэреттон бэтин самацынкадыгер даганы чүгэй элбах кейни били Этергедлы түбүккү төрбекке бедин кынары ден кинехами сити. Самый сити болду. Үстүстүбит. Итере дараба. А, дарабалар. Истебит. Бу you have listened to Dubaya. А, Альбина Панасиевна, ага, туган. А, мандыга тийле койган биллер республика биллер кыштар. Улхан зонугу иштей болганды. Эге элда эти такая один вопрос, кот, я не могу эти ляхпен. Бере? Обо, чин коракка, чин балгала, баран, жандору, я тем кадру не регар, вахан эре, курсаллар. А, онан волан эти, чин балгала, ухсатурар, гостиница города Улахан Бара, это тулар. Каянда надо ларген. Это бен букайдата хапуга ди, сами вот. Сеп кетере. Кыхалға бот дедин, дикты хриттен келер жонга. Тем более мандык тымдыга, тубанга. Итини кимиха тердек кохеби? Общественниктарга оннаттон дробе харсабы министерстве тен өттүгере мейтек кохеб боллаги. Сеп, дойду бағалая, итыгын же. Трур сугун билетен не бит, все истебит и тюкун. Алло. Дараба. Меня, они первая группа лайн билет пин харахпаннан. Я был саотохолоровун. Сатрутататан операциян игин барбутам онкология. Оно мене те харах вахтар кендеры, эме кирем мен реабилитация барьяхпун бағаравын. Онна туран мен кора доктаавын деп онна отера тахпын алгынан мантыгын 500-тен такса тыгынча деп. Он мен онна каганда тибек боллам ди. Меха телефоннутын берерин ди калларын телефоннутын. Күндүз тәчибит итинне режиссерге телефонун этен кебисере. Эн телефонун сурунуага режиссер онна бу салаячыларга тердиага. Өссө колбана бут. Сеп, ух дите да. Же ити сударственный услугага кирен компьютерге кибетин документин оруга итини мевертер бик китти. Быйыл беге компьютерный грамотностини үйретебит СВОГа деп тоолору. Именно госуслуга кирен бәлерин социальный выплаталарын оформляйдыларыгар, заявление хурыйларыгар. Тоға мет проблема бар булла, онна беге көмілі бит. Бартын оформляйды хам бере бит. Онна график оғырыгы, онна и атындағаны компьютерная грамотность кабартыр көмілі бит. Үйрете бит онна. Онна имбелиттерге қолыбыра тох коммунальные услуги телегнюгер, ипотека телегнюгер, гендеви курдухин бит бар тох налог та телегнюгер, олонны үйретеген кирен билигин жондор хүрдеган қолыбыра имбеликеха герхан болады, ханнар баран учраттан каян тұрағын агин. Хорок дүннер имбеликтер телефондарынан хатан тұтты баттыра бит, оны бе специалисттар бит, көмлігілер. Мандык Сбербанк онлайн кирелер, онна көндүрөлөр. Мандык платёжка төлөйт, мандык туттагыт, мандык кайыткен. Өсө бири бердер кетиген мен көрдөм эте бигараже бит приложение лага. Тетим подкасты. Ол оны төлбөйүнө киренгин колбара көрбөккү истен хөп боллага ди. Спектакль усранагы, сахарин билеле ардынтунан итени мие хеги кинге ди. Насыкка көрбүтүм. Анда мен ха кайдар хөп көрбүтүм да, херге битим, онда болгаты. Херге бай болу битти ана бутум. Жебет ол сүшүге. Хорошо. Эсе колбана бут? Сеп. Биги бу эфир бидже түмүктен ите үсө бир вопрос кемен болгонтону тухай эмете бу өскөтөн бу баянда жайлардан дойдуларга келген келбет улаттар быттыгар көрүүстү оттон уюлга түнөн психологтор көмүлөр элбек оттон же кимдер бу жээ керекеттергер болуу эне бетер бу олуктон туурабыт итинник түгөндөр эме баалар деп жүрдүлактар быт кимдер жээ керекеттергер психолог көмөтүгер
энтугатинете кадер кинер болгом тоол бит кеден санага. Чугас кени үтери улахан травма болар. Стресс лалар. Бу кемге кихе кимге даганы атана бра шайсыдыгым мат. Бәйтігер бүген қалар, етікемінге психологическі көмі ағар ордық білі ұратылығыны. Оны жекергенге қолы бұр мобилизацияға өт повестка тұтар, әме олған стресс болар. Жекергенге бардығы рұқсыр, кейі барда онтон күттонар, нервіне дейір, әме ұлға бұт бар бұткені, жекерген кені өпсайынан қамсығын сөп. Манна улахан внимание урулуна да, онна ите специальная операция кәнеттен холобур. Сүтүктәк чоңго ден эмия туспа тухай үлөнада психологический күстәк үлөнада. Бияка деже эмия сагалана нерерге кем болгом тога турдага ди. Турар. Сөпөнүн же түмүккө эге багаханагы кинататтан жагалайчы буйтунан. Асиде. Табары дорубай болун, үлөлөх болун, главный дорубе. Дорубе бар болу, барта бар болу. Онныге. Онна это год труда, онан баре учёти күлелен, камнас күт үрдәтин, баре чугай багарабын. Анты чугай. Эле қалланы сәрі бит тоқтатын. Баре дарубай болуң, жоллақ болуң, чугас чоңу тугар өрүй поддержкалан, этенге болуң. Бихе яха мақтана бұд, бұ күрдік общества бұд самай уянарыңа тігер. Дұрубеларынан қатчықта жоңы чақчы из дұғағыдыттан күғалан болғым толақтық үлелі жергі тігер. Истеячілер, күрекчілер аттарттан болғым табытын жерді бид. Ити күрдік бұ обществаңа тігер бияқа болғым тауырылар. Көрсек қадері. Мақтан.